Dog Sound Studio. Black, iba ko si Dobby. Anyway. Anyway lah. Ayah mikir Dobby pelimi Dobby, kata Dobby diskusi litena mena Dobby atas, di bawah ada pian sudi la pilon lebih ikutnya. J'ai tombé. Tu bagues. Et puis alors, même si tu es à côté là, il va t'inviter parce qu'il connaît ta petite main. Il n'est pas intelligent, mais il a un téléphone qui est intelligent. Il prend un petit bout de ça, il a gagné dans les mains. Il a gagné sur TikTok. Et puis si tu as même monté dame dans belle, bien sûr. Les dames, il n'y a pas été. Dames, il va aller être au compte de boss. Non là, il m'a fait manger. Dames, il va être parce qu'il a fait mouvement. Dames, il a mangé dans le bol, il a vendu. Dames, il va être. Ou même, vous venez dans le bureau, vous venez dans les réunions, vous venez toucher à belle, vous venez. Par contre, nous avons qui est paletot, bien passé, ils ont passé là avec de l'eau. Paletot a fait. Et puis, Chita à droite. Si tu es vite, allez, madame, n'est pas de balle. Mais il est comme. Oui, c'est un garçon, mais je ne pas avec. Nous connaissons. Il faut nous respecter. Si elle s'est arrivée, son mari. Elle a réussi à Chaque arrivée, je l'ai. mon mari. Quand elle chose qui compte de Tu vas me donner un fruit. c'est le mari qui est passé là, il m'a Ouais, son mari me donner un fruit. Je vais pisser sur vous. elle est comme ça, oui, mari qui dit, allez-vous. Mari qui fait oui. Et puis, il va lever, le mari qui fait La vie. par contre, mais des gens à parler, ensemble, soit dans le téléphone, soit face à face. Il ouais pas il gêné pour dire là, madame, il a fait mal élevé. Il a parlé. Il a ça qui a parlé, il n'a pas là. Où changer? Et puis, j'ai ouvert, mal. Où changer? Les Italiens dans fête là. T'es une demoiselle qui était en robe blanc. Les pris ça, la demi commencé à entrer en conversation un peu par là en bouche. Ouais, quand elle est sortie, elle est sortie en fait là, il était en demoiselle, il était mettons un yad blanc, et puis yad blanc. Il dit, dès qu'elle allait, elle a dit yad blanc 3 fois. Il était mettons yad blanc. Yad blanc. Yad blanc. Il part. Il y a plein. Et mais oui. C'est la vie. Il va voler. Il va. Qui combien quoi? Il va là-dedans. Look, ouvre l'abdomen. Dodo, va te parler. Dodo. Demi, il commence à faire comme ça. Et puis, il a 10 sortes de dîmes. Hein? Dans les meilleurs films. Il vous a me parler, mon petit sorti. Il va aimer ça. Et oui, c'est qu'on y a là.
Les bretelles le cassé. Oh. Oui, vous avez dit ça, là-dedans. Eh bien, on t'a pas dit à fort. Eh bien. D'habitude, il quitte ton ami dormir là, on met des plats de dormir. Mais j'ai fait là, avec moi, c'est là. Mais c'est pour que Tu vas respecter dormir. Ouais, dormir, faut respecter, parce que c'est tête. Quand on est là, ça lui-même dormir vite à votre d'aller. La parler, le sentir, vous continuez à parler, le câlin quand parle en téléphone. Tous les couchés bien décidés. Tu es devenu une fille de ma biello. Ok, chouchou, maintenant. La mère, vous finissez chouchou. Vous finissez bébé, oui, finissez. Nous, va parler. Allez, va parler. Chérie, comment on dépasse les journées là? Ouais, vous connaissez même la bouche. Vous même vous faites sport. Eh bien, chouchou, nous là, on connaît les journées, les festivals. Eh, vous connaissez pas la banque là? Vous avez cherché commission. Ah non, mais tu ne passes, le piment, on connaît le moment ça, effectivement, décembre, 24 décembre, 31 décembre, ça c'est pour la banque. Mais pas ça, il est bien, ma campagne, ah, ok, mais vous êtes pas plus bonnet. Allô? Allô? Chérie? Chouchou? Elle est regardée, elle m'a dit, il faut téléphone là. je vous dis la toujours. Téléphone, je suis au bas, puis je l'ai chouchou à dormir. Bonsoir, Madame Ekli, bonsoir Stella. Bonsoir, Assemblée. Nous faisons nous temps en pile, côté l'autre Atissio, côté l'autre Pougno. Ça qui passe, nous t'avons dormi, Stella. Madame Ekli, nous t'avons dormi. Côté l'autre Atissio, nous allons faire une belle bagaille là. Nous connaissons fin année. C'est fin année 2023. Nous pas capables de dire fanatiques et tous les amis, camarades, qui comptent suivre nous. Nous pas capables de saluer. Comment ça y est? Non, nous ne pouvons pas commencer parce que nous avons Madame Jonas qui vient pour venir. Oui, Madame Jonas, la plat. Elle vient causer. Napton Zilelen. Napton Zonyon. Napton Manze Piment. Napton pile, nous allons faire belle show. Donc, pendant nous part là, pendant nous là, nous tapons, nous pas offrir nos café, petit sandwich. Yo pas offrir nos petits viande. Rien même. Eh ben ok, mais pas gagner tout, non, pas gagner. C'est ça capable de nous après, c'est un petit crémasse. Oui, c'est si aussi. Un petit crémasse. Un petit cup crémasse pour capable. Nous connaissons les périodes crémasse. Nous bois alcool. Oui. Eh ben nous bois crémasse, je dis nous même si nous boit si nous bois alcool, mais nous pas mélanger. Nous mélanger. Ah nous mélanger. Depuis c'est fait nous mélanger. Eh bien, nous parlons d'un petit lait, mélanger alcool et puis un petit sucre là-dedans, un petit cannelle, un petit gingembre. Et crémasse, et bien ça crémasse là. Eh bien, ok, nous avons une petite pause, nous avons tourné, nous avons l'autre pour nous venir. On va regarder si vous là. Bon, si nous ne pas de paraître, nous avons toujours été là. Tu vas lever pour la vie. Paix à crémasse. Oui, vous faites aussi Maël. Vous faites un cylindre, plusieurs cylindres, vous faites un bel là. Pain à crémasse. Oui. Wow. Vous connaissez? Non, malheureusement, je n'ai pas parlé de Lila, mais malheureusement, je ne peux pas comprendre. Ah, c'est le. Et même ça pain, tout cas, essayez, il est bon, oui. Très bon. depuis nous deux. Crème, nous n'avons pas besoin. C'est depuis nos amis. Bon, nous faisons confiance. Donc, nous n'avons pas besoin de laisser ça. Merci en pile. Avec bien content nous là dans le studio. Donc, nous allons faire une belle chose ensemble. Tout le bagage en forme? Oui. Jam. Jam. Comme en 2024, là, nous allons parler de lui. Oui.
Si ça nous prévoit pour 2024 là, maman de nous prophètes, maman de nous prophétesses. Même Darren nous dit comment nous voyons 2024 là. Nous plus facile, j'aimerais nous dire comment nous voyons 2023. Oui. Et 2024. Eh bien, on a fini préparer. Si nous avons dormi, pour nous capable pour 2024 là. En Noël, j'ai clair. En Noël, j'ai clair. Nous n'avons pas besoin de dormir pour ça. On n'a pas de dormir, pas de ronfler. Non, jamais. Pas jamais ça. Pas jamais ronfler. Nous j'ai là tout. Ou pas jamais ronfler, madame Église. C'est là pas jamais ronfler. Jamais. Nous pas baver. Jamais. Je sais pas si ça je cesse. Qui ça? Je cesse. Qui ça te dit, JJ Mark? Ne pas pas si ça je cesse. Ok, très bien. Eh bien, ma retourner. Oui. Comme tant qu'on parle, on l'a dit, relax. Relax. Très bien. Nous poser. Reposer. Oui, parce que nous pourrons le déposer. Nous allons déposer. Col. Madame, et on m'a pas de pas, on fait dormir, moi, mes amis viennent me réveiller. Ou content ou content, papa? Si mes amis à côté, si comme mes amis, j'ai laissé d'abord laissé. Madame, j'aime venir, moi. Chérie, Jonas, oui. 10 minutes pour pas que madame. Nous envahis! C'est l'aide! Oui, nous envahis. Mais le chef! Zombie, mais c'est Philogène. Mais Philogène, comme la paix! Comme la paix! Oh! Ah, c'est pour chef là, et même manger, petit lait, manger! Bon, pour voir ma bonne chaise, fais respect. Ah, Attendez? Tu as besoin de chaise, cherche une petite chaise ou mettre une grosse chaise là. Pas inquiète, petit mademoiselle, tout ça. Petit mademoiselle? Très bien. Disparu dans les airs et apparu sur la tête. Bien contenté. Avancez. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, que tout le monde, gloire à Dieu. Merci. Oui. Oh. Nom de Jésus. Je sais, ça fait le jeune lui. Ça commence là. N'invite à l'abonner sur la chaîne YouTube Kozaflan. Ou à cliquer sur abonner, ça va regarder là. Le fin cliquer sur abonner, ça veut dire abonner. Deuxièmement, pour cliquer sur cloche là. Le fin cliquer sur cloche là, ça veut dire toute vidéo que ça fait poster, ou à get un gain, vous comprenez? Channel là est Kozaf TV Show, un show, et nous fait chaud.